اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Фикъгьил Мингьаж китапдан 15-нчи бет, бешинчи дарс. Бу дарс англатажакъ бизге, кёп вагьабистлер бола гьали. Къуран, гьадис бизге дагъы зат тарыкъ тюгюл, мазгьаб бар тарыкъ тюгюл деп сёйлей. Шариат къайдан геле алгъан затдыр, бизге мазгьаб бар тарыкъмы деп. Муна шо шариат къайдан гелгенин бизге англата. Шо Къуран, гьадисден гелген шариат. Башгъа затдан гелмеген. А сени башынга гелген затлар, Къуран, гьадисден аламан деп айтагъан ва шариатгъа табиъ болмайгъан адам, сени башынга къайдан гелген? О шайтандан гелген. Онуку шо масдары. Шо алимлагъа табиъ болмайгъан адам, шайтангъа табиъ болгъан адам. О гьадисден о алып билмей о. О адашажакъ о. Гьадисден алмакъ учун, гьадисни англайгъан терен кюйде, муна олай о алгъан алимлер йимик болма тарыкъ. Ашлавда юзюп болмайгъан яшны, ваннагъа салса батылагъан яшны алып барып денгизге ташласа не бола? Тананы гесегидей бола. О саялы олай унча этме тарыкъ тюгюл. Алимлагъа да эдепсиз болуп. مصادر الفقه الإسلامي. Ислам динни шариат. Шариат къайдан гелген деймиса, муна гьана гелген ери. Биринчилей шариат гелген Къурандан, сонг гелген Пайхаммарны суннатындан, сонг гелген ижмадан, сонг гелген къиясдан. Не затдыр ижма, не затдыр къияс, барын да англатажакъ. Бугюн, Аллагь буюрса, биринчилей охуйбуз القرآن الكريم. Къурандан шариат гелген. Гьали къара, биз айтабыз: إن الفقه الإسلامي, ислам динни шариат, هو مجموعة الأحكام, бир гьукмулар жыйылгъан китап. Тюгюлмю? Шариат китаплар. التي, алай, أمر الله تعالى, Аллагьу Таала буюргъан оьзюню къулларына шо затлар булан. وهذه الأحكام, шу бары да гьукмулар, шариат китап дейлер, ترجع, къайта, къайда къайта? بمجموعها, жыйып барын алсанг, إلى المصادر, шу дёрт де гьали гележек мен эсгерген затлар. Шо затлагъа къайта. Къуран, гьадис, ижма, къияс. Гьали сёйлейик Къуран Карим. Биринчилей, القرآن. Къуран не затдыр? هو كلام الله تعالى. Бары да биз де билебиз, Аллагьу Тааланы сёзю. أنزله, ону тюшюрген, على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам. Неге тюшюрген? ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. Инсанланы чыгъармакъ учун къарангылыкъдан нургъа, ай, къарангылыкъ, адашмакълыкъдан нургъа. وهو, шо Къуран не затдыр? المكتوب, язылгъан зат, في الصحف, Къуран китапларда. Бары да билеген биз Къуран деп айтабыз, шо Къуран. Шондан алынгъан. والقرآن, Къуран, هو المصدر, шодур бары затны масдары, бир башлап. Лап биринчи. والمرجع, къайтагъан ер де дурдур. Алимлер гьар алгъан вопросу, لأحكام الفقه الإسلامي, шариатда алгъан затлары шо Къурандан алынгъан. فإذا عرضت مسألة, бир масъала тюшсе, رجعنا, биз излейбиз шону, قبل كل شيء, бар затдан алдын, إلى كتاب الله, Аллагьу Тааланы китабына къарайбыз дей, бир башлап. عز وجل, оьр болгъан. لنبحث عن حكمها فيها, ал, шону излемек учун, шону гьукмусун шо Къурандан. فإن وجدنا, эгер шо Къуранда тапсакъ шо масъаланы, الحكم, гьукмуну, أخذنا به, Къуранда айтылгъан сонг, Аллагь ярамай деген сонг, уже шону булан уже англашыла. Гьадисде бар буса да, ёкъ буса да. ولم نرجع إلى غيره, дагъы затгъа къайтмагъа гьажатлы ер де къалмады дей. Гьали биз айтдыкъ чы алдагъы дарсда. Дин къыйын деймиса, сен айтасан Къуранда, Аллагьу Таала Къуран аятда айта: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Аллагь сизге динде къыйынлыкъ этмеген дейсен. Битди, шу таман англайгъан адамгъа, къыйынлыкъ динде ёкъ экени. Гьадислер гелтирсенг, уже о дополнительный, примерлер дополнительный зат. Основание бар уже. فإذا سئلنا, бизге ана, масала, сораса, عن حكم الخمر, гьаракъыны гьакъындан, والقمار, азартный оюнлар, وتعظيم الأحجار, ташлагъа авур этип, ташны уллу этип бар чы, ханчаны уллу этмек. والإقسام بالأزلام, ант этмек, بالأزلام тюгюл, чёп салмакъ, ташлап бир затлар булан, шогъар гёре, муна, магъа булай деп айта, гьали алдын болгъан араплар, о бир затны ташлап, олай болса, гьа, барма ярамай, булай болса, гелме ярамай, шо къатын магъа къыйышмай деп, гьасили, шо затлар бары да шайтанны затлары. Я, талайсыз Магьаммат, масала. бир затны ташлап, о чёпге гёре, мамы, сен оьлтюрген деп тутсам, тюз боламы меники? Шо затны динибиз гери ургъан. Биз далил тарыкъ. Ону этгенми, этмегенми? Гьали къарайгъыз. Ла илагьа иллаллагь. Ла илагьа иллаллагь. رجعنا, биз къайтабыз, إلى كتاب الله عز وجل, Аллагьу Тааланы китабына. لنجد قول الله تعالى, Аллагьу Тааланы сёзюн тапмакъ учун. Бармы шу гьакъда айтгъан затлар, яраймы, ярамай деп? Охуйбуз Къуран аятны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. Гьей, иман салгъан муъминлер, ички, азартный оюнлар, ханча, шо чёп салагъан затлар, биревню билмек учун ёлгъа барайым, бармайым деп, رجس من عمل الشيطان, шайтанны ёлундан бир яман нажас ёлдур деген. Адамны олтуртагъан ерине барма сюе, ташлап бир затны, гьа, барма. Къарагъа чыкъды ол. Олай затлар ёкъ бизин динибизде. فاجتنبوه, шолай затлардан сакъ болугъуз, لعلكم تفلحون, сиз талайлы боларсыз, дей. Мунда чёп салма ярамай дегени бу гьалда ярамай тюгюл. Амма эки къолунда биринде кампет бар, бирисинде ёкъ. Къайсын аласан деп айтсам, яшчагъа. О ярамайгъан зат ёкъ онда. Ярамай, шогъар гёре сен иш тутамсан башгъа. Барайым, бармайым, алайым, алмайым. Не зат? Мишик чыкъса. Гьа. Ёл тюзелмей, ёл чыгъара, мишик чыкъса. Мишик чыкъса, мишикни къойма тарыкъ барагъан ерине бармагъа. Мишик сагъа абсолютно роль ойнамай, къайда барамса да. Къара болсун, къызыл болсун, гёк болсун. Сагъа барып чапмаса, сен барагъан ёлунга бар. Чапса, къач мишикден. Дагъы проблемасы ёкъ мишикни. Муна шолай затгъа къарамакъ динибиз гери ургъан. وإذا سئلنا, бизге соралса, عن البيع, сатывну гьакъындан, والربا, процентни гьакъындан, وجدنا حكم ذلك, шону гьукмусу бармы Къуранда? Китабы табабыз Къуранда, حيث قال عز من قائل, нече де арив айтгъан Аллагьу Таала шо гьакъда: وأحل الله البيع وحرم الربا. Аллагь сатывну гьалал этди, гьарам этди риба алмакъны. Гьарам этди риба ашамакъны, процент ашамакъны. Дагъы зат тарыкъмы? وإذا سئلنا عن الحجاب, къатынгиши гьижап байлама тарыкъ тюгюл, сиз оьзюгюз выдумкалар этгенсиз, бусурманлар, алимлер десе, وجدنا حكمه, къарайгъы гьали Къуранда бармы, табабыз. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Олар, къатынгишилер, Аллагьу Таала айта, безенивюн гёрсетмесин, загьир болгъан ерлерин тюгюл эсе де. Ай, ачыкъдан, итакда булай гёрюнеген ерлери бар чы, бар халкъда. وليضربن, дей Аллагьу Таала айта, буюра тура, оьзлени явлукълары булан, على جيوبهن, тёшлерине багъып яйсын дей дагъы да. Тюклерин ябасан, и тёшюне багъып да узатсын дей. Муна гьана Аллагь айтгъан сагъа. Алимлер, моллалар выдумывать этген зат тюгюл. خمرهن, خمرهن деп айта башына ябагъан явлукъгъа. جيوبهن деп айта, جمع جيب، وهو شق الثوب من ناحية الرأس، والمراد بضرب الخمار. Ай, башындан шо явлукъну байлагъанда башына айландырып, тёшюне де япмакъ. Башына къысып, бу ерине де байлап, къысгъыч йимик этип, тёшюне арив айланса, о япгъан болмай, о зинатын чыгъаргъан бола. Безенивюн чыгъаргъан бола. Шолай къатынгиши оьзюню оьр ягъын башын да япма тарыкъ, оьр ягъын да япма тарыкъ. Англашылдымы? А бизде адат юрюле, къатынгишилер адат, шо къысгъыч йимик башына бегите, тёшюн буса шишдирип айлана. وكذلك في قوله تعالى, дагъы да Аллагьу Тааланы сёзю: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن. Гьей пайхаммар, дей, сагъа да шулай борч деген. Къатынларынга айт, къызларынга айт, муъминлени къатынларына айт, шолай этсин явлукъларын, дей. Гьали биз айтгъан кюйде. Шо шолагъа яхшы деген. Ва шоланы инжитмасгъа да яхшы деген. Аллагь гече, рагьмулу деген. Гетген зат бар буса, гьали энни эс тапсын деген маъна. Гетген затдан гече, гьали энни эс тапсын. Алда болгъан зат, ислам дин борч болгъунча болгъан зат, ону гече. Аллагь борч этдими? Этген бусанг, уже о гечилмей. Огъар сен айрыча, я Аллагьым, гьали болгъунча бузукъ турдум, тавба этдим, къайтдым деп къайтмасанг болмай. Себебин айта тура, يدنين деген Аллагьу Таала, يرخين, йиберсин дей. Себеби неге? Себебин айта. Шолар инжинмежек деп айта шолай. Действительно, арив гийинген къатынгъа ёлда бере, яман гийинген къатынгъа, о, масала, муна мысгъыллай, шону уьстюне багъып, кёбюсю пешемей. Оьзюбюз гёрюп турабыз, муна гьали ватсапларда да гёрсете, Москвада бусурман къатынгишини бирев инжитме айланса, сразу шо ерде табула шону защищать этеген эргишилер, гьатта бусурман динде тюгюллер де, амма башын гётюн ачып айлангъан къатынланы бирев де сюйреп айланса да, кёбюсю гьалда къарама да къарамай. Дюр чю. Муна Аллагьу Таала айта тура бизге себебин. فلا يؤذين, инжинмежек шулай айлангъан къатын деген. وهكذا يكون القرآن الكريم, шуну булан Къуран Карим бола сыйлы болгъан биринчи основание لأحكام الفقه, фикъгьну гьукмуларына, ислам динине алынгъан. لكن القرآن الكريم, но тек Къуран Карим, لم يقصد بآياته, оьзюню Къуран аятларда كل الجزئيات, бары да масъалаланы тонкостлары ёкъ Къуранда. وتبيين أحكامها, бар гьукмуларын баян этмеген, والنص عليه, шогъар именно текст ёкъ. Гьали намаз къылыгъыз дей Къуран. Дюр чю, намаз къылыгъыз. Но ёкъ чу Къуранда нече ракаат, нече керен къылагъанлар ёкъ. Олар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дей. ولو فعل ذلك, эгер Къуран лап жувакъ затланы эли сёйлеген буса, لكان يجب أن يكون, шо Къуранны, أضعاف ما هو, шо оьзю бар чагъы бир дагъы керен, кёп керенлер, артыкъ керен болмагъан буса, Къурангъа гирмес эди. Гьалиги бар заманда эсе. وإنما نص القرآن الكريم, Къуран текст сёйлеген, على العقائد, акъиданы гьакъындан, вероубежденияны гьакъындан, تفصيلا. Шо акъидагъа байлавлу затда тонкостдан сёйлеген Аллагьу Таала. Неге тюгюл эсе, вероубеждение бек опасный зат. Адам этген бар затын ялатып къоюп бола. Амма ибадатланы, этилеген намазланы, والمعاملة, сатыв-алывланы, оланы общем айтгъан. Къалгъанын къойгъан Пайхаммаргъа, имамгъа. ورسم الخطوط العامة, бусурманлагъа салгъан картинаны, общий картаны, لحياة المسلمين, бусурманланы яшавуна, وجعل تفصيل ذلك, къалгъан шону подробностларын къойгъан Пайхаммарны суннатына. فمثلا, пример, أمر القرآن بالصلاة, намаз булан буюрду Къуран, ولم يبين كيفياتها, намазны къылагъан кюйлерин, къачан къыла, эртен, тюшде, ва ракатларын эсгермеди. وأمر بالزكاة, закат булан буюрду, ولم يبين, закатны нечакъы процент маллардан, жюжеклерден, тюелерден, сыйырлардан айтмады. ولا نصابها, нисаби нечеге чыкъма тарыкъ о. Уллу адамлар бир заманда увакъ затны сёйлемей. Англаймысан, Аллагьу Таала уллу, увакъ затны къойгъан алимлагъа, имамлагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйретип. ولا الأموال التي تجب تزكيتها. Дагъы да Пайхаммар, Аллагьу Таала эсгермеген малланы, къайсындан закат берме борч. وأمر, буюрду, بالوفاء بالعقود. Сатыв-алывда этген сёзюгюзден тутугъуз деп буюрду. ولم يبين, баян этмеди, العقود الصحيحة, къайсы сатыв ону санала, къайсы сатылмай, саналмай. Оланы уже мен, оланы къойду алимлагъа. وغير ذلك من المسائل, кёп болар масъала, къайсы бирине гиресен. لذلك كان القرآن, шо саялы Къуран болду مرتبطا بالسنة. Гьар заман Къуран байланды Пайхаммарны суннаты булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, لتبيين تلك الخطوط العامة, баян этмек учун шо ёлларын, общий ёлларын, وتفصيل ما فيه, тафсил этмек учун, من المسائل, общий айтылгъан масъалаланы подробно англатмакъ учун. Шуну булан биринчи основаниясы Къуран битди, гелеген основания суннат, суннатны да англатажакъбыз нечик болажагъын, иншааллагь, гелеген дарсда. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا رب.